Ce dimanche 20 août, l'équipe féminine de football d'Espagne s'est imposée lors de la finale de la Coupe du Monde de football contre l'équipe d'Angleterre. C'est grâce au but d'Olga Carmona que la Rora a défait l'équipe adverse. Malheureusement pour la joueuse, cette dernière a appris la mort de son père après la victoire de son équipe. Durant un mois, les amateurs de ballon rond ont vibré devant la Coupe du Monde féminine de football qui a débuté le jeudi 20 juillet en Nouvelle-Zélande. Une compétition intense, qui a malheureusement vu l'équipe de France être éliminée en quart de finale, malgré le talent des joueuses, née par Wendy Renard, et coachée par le sélectionneur Hervé Renard. Un coach très investi, dont le coup de sang contre l'équipe du Brésil va rester longtemps dans les annales du football. Ce dimanche 20 août a eu lieu la finale de la Coupe du Monde. Une finale durant laquelle se sont affrontées les équipes de l'Espagne et de l'Angleterre. Un match intense qui s'est terminé par la victoire de l'équipe de la Rora qui a remporté le premier titre de son histoire. Une victoire qui s'est malheureusement soldée par un moment de gêne intense provoqué par le président de la Fédération de football espagnol, Luis Rubial, qui a embrassé la joueuse Jenny Hermoso sans son consentement. Une victoire qui a aussi un goût particulier pour Olga Carmona, qui a perdu son père avant le début du match. J'avais déjà mon étoile, c'est elle qui a libéré toute l'Espagne en inscrivant le seul et l'unique but de cette finale. Olga Carmona a permis à la Rora d'atteindre les sommets du football grâce à son geste décisif. Mais après la joie de la victoire, la jeune femme a appris le décès de son père. Une mort qui est arrivée avant le début du match, mais que lui ont caché ses proches afin de ne pas la déconcentrer. Sur son compte Twitter, la joueuse s'est exprimée sur la mort de son père, dans un message particulièrement touchant, « Sans le savoir, j'avais déjà mon étoile avant que le match ne commence. Je sais que tu m'as donné la force de réussir quelque chose d'unique. Je sais que tu m'as regardé ce soir et que tu es fier de moi. Une étoile sur le maillot, et une plus grande encore dans le ciel. »